Barış'ın başkentinden 11 Ekim 1922'de imzalanan Barış Anlaşması'ndan dolayı Barış'ın başkenti olmayı hak eden Mutanya'mızdan dün kaybettiğimiz tüm canlar için başta Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere yitirdiğimiz tüm canlar için tüm şehitlerimiz için 3 dakika sessizliğe davet ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Sevgilerim. Hey, büyük bir coşkuyla kutladığımız Mudanya tarihçesini maalesef Ankara'da meydana gelen mentor olay nedeniyle büyük bir burukluk içinde kutlamaktayız. Ben burada terör olayları nedeniyle şehit düşen askerlerimizi, polislerimizi, tüm güvenlik güçlerimize ve dünkü olayla hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı güvenlik güçlerimize, askerlerimize, polislerimize ve dünkü olayla yaralanan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hem şahsım adına hem sizler adına ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diliyorum. Şu mesajı da şuradan vermek istiyorum. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar. Bu milletin birliğini, beraberliğini asla bozmayacaklar. Biz yıllardır Türkiye'de, Kürtü'yle, Lazı'yla, Çerkezi'yle, Ahbazı'yla, Arnavutlu'yla, Boşna'yla hep kardeş olarak yaşadık. Yine de böyle kardeş olarak yaşayacağız. Bizi asla ayıramayacaklar, bölemeyecekler. Bir karış toprağımızı da alamayacaklar. Bu mesajı da ben sizlere adına buradan vermek istiyorum. Bundan bir tarihçisi, İsmet İnönü'nün kralı ilk görüşüyle kazanılmış siyasi bir zaferdir. İsmet Paşa, bir asker olarak durduğunu masadan, Lozan'da Türkiye'yi temsil edecek bir diplomat olarak kalkmıştır. 7 gün 7 gece süren ve zaman zaman kilitlenmiş ciddi müzakereler esnasında, İsmet Paşa masaya vurduğu yumruğuyla sadece mermer taşını çatlatmamış, aynı zamanda şer odaklarının da planlarını alt üst etmiş ve mütareke sonrası İngiliz hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'yla Osmanlı İmparatorluğu tarihe karışırken Mudanya'nın tarihçisiyle yeni bir Türk devleti doğmuştur. Mudanya'nın tarihçisi kurulacak olan Türkiye Cumhuriyeti'ni tüm dünyaya kabul etme ilk anlaşmamız. Yüzebaşı Komutan emrini verdi. Ordular ilk hedefinizi atmayınız dedi. Aslan Şükrü Çavuş'la ben kükredi. Düşmanı bağrımda doldu Mudanya. Ordu zafer kazandı, nice başlar eğildi. Hiçbir savaş alanı senden üstün değildi. Barış imzalayan bir ölümün eliydi. Göğsünde şanlı belge taşıyorsun buradan ya. Denize dökülürken düşman diyordu ama Türk ordusu savaşta her zaman yaman. 4 yanı kaplamıştı toptan, tüfekten duman. Tarihin kucağında yaşıyorsun buradan ya. Sevri parçalayınca yenilmez çelik ordum. Zeytin yapraklarımla Lozan'da barış kurdum. Kalbimde saklı durur mütareke zaferim. Atam diye bir ölümle yurdumda hayatım. Nerede yürürlersen artık tarihe geçmiş. Vatan o evladına gönlünde mezar açmış. Zor günlerin içinde hep onu göreceksin. Türkiye vatan çok kutsal. Ölmese ölecektim. Marmara'nın incisi benim canımdan yandı. Cumhuriyet önünde senin durumundan yandı. Şahbanlıkça Poyraz'ın körfez birden uyanır. Tarih seni hep ulvi yönüne tanır. Tarihe armağan, Mudanya benim adım. Kurtuluş Savaşı'nda yürüdüm adım adım. Saldırgan Palikarya'da kırınca
fikri vermişti bize. Asırlardır hep böyle, hep denizle iç içe. Martılar denize oynaşıyor gündüz gece. Zeytinin sofraların damak tadından ya. Asırlar boyunca yaşa, var olduğundan ya.